dari Koto Sani. Dulu korongnyo Sawah Jariang. Malam kini kito basuo. Jan ado upek jo puji, kok ado rundiang nan basandiang, barilah maaf badan ambo. Di Musajik Baiturrahman, kito jalin silaturahmi, walau indak bajabek tangan, sambuik salam jo hati suci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago lah nyato batampuak adat. Dek taruih pandangan mato padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adat, patitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamungkasuik, malantiang maadang tampuak, jaleh ka buah alamatnyo. Tapi samantang pun baitu, sabalun buah itu jatuah, aluran badan diri ambo jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku. Sabab kito baru basuo, sabahagian basuo iko lah baru. Di hadapan sekretaris nagari, di hadapan niniak mamak awak ko, panguruih musajik Rajo Sulaiman, di hadapan angku-angku, alim ulama, manti, cadiak pandai, bundo kanduang, ketek ndak tasabuik namo, gadang ndak taimbau gala. Iyo bana bak kato urang, lakek papatah ibaratnyo. Kacimpuang pamenan mandi, rasian pamenan lalok, kok indak tajajak tajalani, jo maaf sajo ambo atok. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Innal hamdalah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi. Barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo malam kini. Awa mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo subuah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. Di Kubu, ambo urang Kubu. Tapi nan agak jinak tu, Kubu Karambia. Ya, nan agak jinaknyo ambo. Kan lai tahu Kubu Karambia dah? Kalau sempat ka Padang Panjang, ah, tu pasti lalu di Kubu Karambia. Di situ ambo lahia tahun 49. Tapi malang sangenek tibo di ambo, sekolah hanyo sampai kelas 6 sekolah rakyat. Indak berijazah, ambo ndak mancubo masuak SD. Di sekolah rakyat itu, tahun 63, ambo baranti, akhirnyo di akhir 63 itu, sasudah bulan Agus, ruponyo SR tu baganti namo manjadi SD tu. Nah, itulah kiro-kiro. Ndak tamaik ambo doh, ndak ado ijazah doh. Tapi alhamdulillah, Tuhan mambari lain, agak di awak agiah dek Tuhan, agak ambo mungkin ka jadi urang ka sawah agaknyo. Tapi Tuhan bacarito lain, sampai kini lah labiah 20 tahun masih maaja di Unand, di Fakultas Ilmu Budaya jurusan Minangkabau. Nah, jadi memang agak unik sangenek, takajuik-takajuik urang kampuang, inyo takajuik, masa urang ndak sikolah bisa nyo maaja tu. Tapi itu masih agak ketek, akak, adiak, kamanakan suku ambo Tanjuang. Di Amerika ambo maaja di pasca sarjana malah. Kampus nomor 3 terbaik dunia, ndak ado mahasiswa ambo S1 doh. Begitu orang lain menghargai kebudayaan Minangkabau itu. Ndak ado S1, nan maambiak S1 mahasiswa ambo. Jankan urang Minang, lai urang Indonesia sajo ndak ado. Itu di kampus nomor 3 terbaik dunia. Sakali pai ambo ka kian, itu 7 bulan. Nan paliang saketek tu tarakhir, itulah gambarannyo diri ambo. Ambo lah mamparkanalkan Minangkabau ka babarapo nagara Eropa. Ambo lah tibo di Bosnia, mamparkanalkan Minangkabau, di Serbia, di Kroasia, di Prijepolje, di Asia Center, di Turki, lah pasai ambo tu. Ka Jepang, kalau ka Asia ko, ka Petani kamari ko, ko lah cair mah. Lah lanyah, ndak bisa dietong jo jari. Nan tarakhir kapatang, sabalun kopi rokok jo nasi tibo, corona. Ambo sadang di Azerbaijan, mandampingi anggota DPR RI dalam misi kabudayaan. Pas tibo di kampuang, 3 harinyo, tibo kopi rokok nasi ko, habihlah ambo pado-pado, asal cukuik rokok, cukuik kopi, cukuik nasi, ambo alun ka sakik lai, cek ambo. Ayo ndak lo sakik sampai kini. Itulah. Kalau indak tibolah covid tu, corona tu, ambo di Kota Randang. Lah babuek paretongan jo kawan, ambo ka Azerbaijan, tibo utusan dari Qatar barampek urang manghadap kadutaan, basobok jo ambo, dilayani kami di situ, dibawo makan sagalo macam. 2000 KK labiah urang Agam Bukittinggi di situ. Sangaik rami di Qatar tu urang Agam jo Bukittinggi. Walaupun urang lain ado kuah, bukan ndak ado urang Padang bagai, tapi nan khusus Agam Bukittinggi 2000 KK labiah. Rami, situ memang ladang uang ruponyo, banyak kayo-kayo urang awak situ. Jadi, mungkin itu lo carito Tuhan jo ambo, ndak diagiah ambo kanikmatan di sinan. Ah, tibolah kopi rokok nasi ko, akhirnyo ndak jadi ambo pai ka Qatar. Lah, itu perkenalan ambo. Batua kecek si Faktur tadi, ambo pamain film lah labiah 20 judul. Kalau pernah nan gaek-gaek ko manonton Sengsara Mambawa Nikmat atau Siti Nurbaya atau Datuak Maringgih, tu sato ambo tu. Nan tarakhir itu memang film anak-anak milenial kini ko, Tenggelamnya Kapal Van der Wijck. Itu nan sangaik booming kini tu. Kalau marekam saluang ko lah vol 9 kaset ambo. Santiang lo ambo badendang. Jadi agak banyak. Kalau barandai jo mambuek-buek naskah sagalo macam, santiang ambo. Yo, masuak awak ka nan disangajo. Adaik nan basandi sarak, sarak basandi kitab Allah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah guyah. Awak cubo mauji lambek-lambek, nama kabek nan buliah dibukak, nama buhua nan ndak buliah guyah. Dari adaik nan ampek, duo ka bawah buliah dibukak kabeknyo tu. Kalau duo ka ateh, buhuanyo se ndak buliah guyah doh. Jadi, kalau ado masarakaik awak bicaro, adaik tu ndak lakang dek paneh, ndak lapuak dek ujan. Ha, tu nan duo ka bawah tu, iyo ndak lapuak jadi ujan, nyo amuah diganti. Tapi, kalau ado urang bacarito, adaik itu dibubuik layua, diasak mati, itu nan duo ka ateh tu. Harus bantuak itu tarjadinyo, ndak bisa dirubah-rubah. Mako, ado kato di bawah adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, ado kato di bawahnyo. Sarak mangato, adaik mamakai. Apo pun nan dikatoan sarak dipakai oleh orang baradat. Itu mestinya. Salah satu contoh nan tarakhir ko nan paliang maledak tu. Guno baju, guno pakaian, panindiang malu. Batua ndak? Salah atau batua? Batua. Guno pakaian, palampok tubuah. Guno pakaian, panindiang miang. Guno pakaian, panutuik aurat. Batua sasadonyo. Kalau itu yang terjadi, berarti banyak kain dibali. Ndak sangenek doh. Kalau guno pakaian panindiang miang, banyak juo kain dibali supayo tatutuik miang tubuah ko sadonyo. Banyak kain dibali. Kalau guno pakaian palampok tubuah, banyak juo kain dibali. Baa mangko banyak? Karano barang nan dilampok ndak pernah nampak di baliak palampok doh, kan bitu? Hah? Iyo, banyak kain dibali. Guno pakaian panutuik aurat, banyak juo kain dibali, supayo aurat tatutuik, dindiang rapek-rapek. Guno pakaian panindiang malu, banyak juo kain dibali, tapi batambah sangenek tantang iko. Ah, tambahnyo, malu kaluarga juo harus dipikiakan. Kalau ndak dipikiakan malu kaluarga, barati paham anak awak ndak adaik basandi sarak lai. Ayahnyo ulama, mamaknyo pangulu, induaknyo ketua bundo kanduang. Tapi anaknyo bantuak lamang ka paonyo pai ka turun janjang. Itu di Padang nampak. Eh, rancak batilanjang, so, ngecek, ndak ado baso-basi lai tu doh. Iyo ndak? Alai bat taunyo jo agamo. Ah, robah lai ko, ko kateh kalau indaknyo, itu senyo. Jadi pabianyo. Lai talampok malu ayahnyo, dek ulama ayahnyo, anaknyo bakadapang sarawa pai ka pasa. Pangulu lo lai mamaknyo tu. Sukunyo anu, tanayo sadonyo. Malu kaluarga harus didindiang kalau dalam berpakaian. Lai indak kareh bana? Hah? Hah? Ah, tu ah. Kadang-kadang, kalau nan cadiak diagiah tahu ko, ado lo malangnyo senek. Sipiciak bungo sipiciak, nan katigo bungo jilatang. Kalau nan cadiaknyo ngaliciak, nan bodoh-bodoh ko pambayia utang sajo. Hah? Lah. Jadi, ambo mohon, sia nan padusi ado nan lah di ateh, nan 60 umuanyo ko? Ado? Ndak, itu paujinyo. Kutiko nan baumua 60 tu masih gadih-gadih dek sari. Iyo. Kutiko nyo ka turun janjang, manjujuang cawan, manjujuang sagalo macam, maantaan bareh ka rumah urang. "Mak, ambo ka pai lai." "Kama kau tu?" "Tapi pai manyanguak si anu baralek, pai amak suruah tadi." "Kamarilah." Tu iko baju kau nak. Di baliak rumah tampek baralek tu mamak kanduang kau sinan. Lai takah itu awak ka anak gadih awak kini? Bararti lah caia nagari ko, elok nagari dek nan tuo, rancak tapian dek nan mudo, ndak ado lai. Kalau elok nan tuo-tuo ko, ah, cubo tanyo ambo ciek. Angku Rajo Sulaiman. Hah? Wakatu mudo-mudo sari, ado ndak nyo buekan parmainan dek nan gaek-gaek untuak awak? Kalau ka barandai ang sinan, iyo ang kok ka basilek ang sinan, iyo ang kok ka bapidato adaik sinan, lai ado takah tu? Lai. Lai. Kini lah gaek awak, lai babuek ka nan tuo, ka nan mudo. Salah jadi urang gaek. Paling lain je lah. Kan ndak wani manjawab. Batua nak pituah nan ciek lai. Mandapek urang dahulu, kahilangan urang nan kini. Konyo napek sari. Iyo ndak? Tapi lai jo galak lah. Ndak lo di ladiang, ndak lo ka kuduak nan makan ladiang. Itulah satu contohnyo. Kalau awak maraso gaek nan padusi-padusi ko, didik nan ketek tu. Lah, ado pituah Sumatera Barat dari Mahyeldi nan sangaik manarik dek ambo. Sumbar Madani. Gubernur Mahyeldi Sumbar Madani. Lai, salah satu misinya. Nan Sumbar Madani itu dimulai dari ma? Lai ado nan tahu awak? Ko indak apo kecekan? Sumbar Madani itu dimulai dari rumah tanggo. Anak lah dapek jodohnyo, singkek carito, ko dek ambo sisuak. Basuruah tanam. Sipadeh, langkueh, marica, sagalo macam sabalik rumah. Malawan jo seleh. Jadi itu nan Sumbar Madani itu. Kapado saluruah cadiak pandai, sarato manti jo pandito, jagoan pikiran masarakaik, caro badugo jo batahun, sayang ka pangkua jo tambilang. Nan kareh buek ka ladang, nan bacah tanami baniah. Buek pamenan di alaman, kolam ikan jo sayua mayua, ganti pamenan di alaman, kok indak. Tamu nan datang bapantang pai ka kadai, di sinan iduik mangko lapang, apo dicinto lakeh sampai. Kini, Kak, Etek, adiak, ambo caliak dakek-dakek ko ndak siko, Koto Sani ndak ado. Yakin ambo. Tigo macam baju rancak-rancak tampai di alaman. Alamannyo babulu. Iyo ndak? Iyo. Lai hebat pandidikan bundo kanduang ini, barek tangan, barek katepong, barek tandan. Rancak tarang-tarangan mangaji adaik ko ndak bisa lai doh. Iyo ndak? Tigo banaknyo bantuak kuliah sabaju nan tampai di alamannyo. Alamannyo babulu. Bararti pandidikan bagi si induak ka anak ndak jalan lai. Si, kok si Desi ko lah namuah anak. Agak lah 16 umua ko si, lah 17. Awak ka dicaliak urang nah. Pelok-pelok laman lah. Kecek ka uda kau ko. Sacari kunik, sacari sarai, sacari sagalo macam nyo tanam dalam. Lai takah itu awak kini? Wakatu awak gadih sari ndak takah itu induak? Ah, itu. Di sinan bana karano inyo. Kini anak gadih kini rancak dilapuah nan tantu dinyo, lai tahu. Kalau padusi rancak dilapuah, sapantun jo monggo malua kutiko tampuak lai bagatah. Kutiko badaun rimbun babungo di ujuang rantiang, urang gatie jo jari manih di salo sanggua balatakan. Awak disanjuang tiok cacah, badan dipuji tiok ari, bumi bulek alah bapaliang. Kok kucuik bungo nan kambang, tampuak nan taguah kok nyo layua. Jatuah baserak ka alaman, urang tundo jo sapu lidi, baguduik masuak palambahan badan, ndak baguno lai. Rancaknyo hanyo sasangan, ah, itu nan rancak dilakuan. Bakutiko rancaknyo. Ndak sarupo jo bungo cangkeh. Padusi nan paliang santiang di Minang ko bungo cangkeh. Kalau padusi bapusako sapantun jo bungo cangkeh, kutiko tampuak lai bagatah, wakatu badaun rimbun, babungo di ujuang rantiang, ditanai daun nan banyak. Bumi bulek alah bapaliang, jikok iradaik mangandaki, kok lareh sado nan masak, kok jatuah digoyak angin. Tuo mudo sato mancari, gadang ketek sato mancari, tuo jo mudo mangampuangan. Kok tajajak ka pasa rami, bagaluik kilo jo timbangan. Awak ketek arago maha, bamintak mangkonyo dapek, batanyoan mangkonyo ado. Itu nan patuik upiak pakai, banamo gadih bapusako, walau tatungkuik tagulampai, indak ka rusak rumah tanggo. Lai ka basobok kini di rumah gatik, indak. Urang Solok ko, tapi arah-arah kakian Simpang Rumbio. Iyo, nyo mahasiswa ambo di Unand. Pado suatu kali ambo pai maaja ka Unand pakai Honda. Pulang maaja duo mato palajaran sahari tu, pulang 5 lewat 10. Ambo pulang kironyo ujan labek, lah tibo di gerbang. Ambo kaja jo Honda ka bawah, tibo di Pasa Baru, bataduah ka rumah urang. Kironyo rumah tampek ambo bataduah tu rumah mahasiswa ambo tadi. Onde amak kironyo masuak ka dalam, Mak. Baru se masuak ka dalam, ambo pikuan tangan sakali, walaupun ndak ado jam. Alun sumbayang, Mak, alun. Siko se sumbayang, Mak. Ambo ambiak lapiak di muko ko, iko, Mak, sumbayang. Kama belok, taruih ka balakang, belok kida, Mak. Ambo taruih ka balakang, belok kida. Untuang anam silek ambo palajari. Iyo bana tajilapak ambo ko indak, alienyo lah urabi. Aia nan itam tu ado membe tu, kamari tarandam dek ande lai. Tigo ari indak elok paruik ambo ko makan tu ah. Alun mancaliak nan tagantuang lai, kok talintuang kaniang ambo mungkin bangkak agaknyo. Pai ka kampus tadi, baunnyo baun malaikat tampeh. Lagaknyo alah urasu yo bana iko ah. Kamar mandinyo cilapuik, kalimah peak. Lagaknyo kalua rancak, ndak rancak di labuah tu. Kalau ambo sabuik arah kakian, ambo sabuik namo, tantu rumahnyo sakali. Di rumahnyo di tapi jalan. Oh, ndak usah, ndak diagiah brand doh. Kalau diagiah brand, taniayo lah awak. Iko mamperbandingkan, mudah-mudahan nan di Koto Sani ko ndak ado doh ah. Tapi ambo ka kamari 3 bulan lai. Kalau babulu lah, masikonyo tando nak masuak kaji. Bismillahirrahmanirrahim. Ko kalau ko caliak ko, iko lah tuo alun mudo talampau, so namonyo. Ndak, artinyo, daya rengkum, daya serap dari Prima DMI nan ado di nagari Koto Sani ko alun samparono lai. Ka adiak-adiaknyo nan gadih-gadih. Kan bitu. Buktinyo ka, ciek sorang se punyo anak gadih, wajan duo lai. Lah duo kali ko isi masajik ko. A nan kurang kini. Ilmu nan kurang, ibadah nan kurang, atau paham nan ndak sampai? Ah, iko nan kaji nan sabananyo, nan paham ndak sampai. Tapi ado lo kawan ambo nan salah ciek-ciek. Iyo dakek-dakek kamari, ndak jauah pado Koto Sani. Iyo dah agak sekian puluah kilo dari Koto Sani. Lah jaleh tari baruaknyo nan singkek, anyo katoan karambia nan tinggi, barang payah. Ndak parah tu. Lah. Kito lanjut. Jadi, adaik nan duo kateh, iko indak buliah dibukak-bukak. Nama tu, Mak? Maminang. Di Koto Sani ko maminang nan laki-laki ka rumah padusi atau padusi ka rumah laki-laki? Hah? Ambo ndak ka mancikarawi doh. Iyo, bapa biasonyo ko nangko, nan lah tapakai ko. Cuma ingin batanyo, laki-laki ka rumah padusi atau padusi ka rumah laki-laki? Padusi ka rumah laki-laki. Lah, tu galombang nan kaduo. Kalau nan partamonyo nama? Galombang nan partamonyo. Baco Al-Quran baliak, hibah bahaso Arabnyo. Maminang itu dari rumah laki-laki ka rumah pihak padusi. Di adaik Minangkabau, batambah saketek nan tadi. Baa tu, kalau kamanakan pangulu lansuang nan laki-laki tu, harus padusi mamulai ka rumah nan laki-laki, baru putuih parundiangan di rumah laki-laki baliak. Eh, di rumah padusi baliak. Itu dulu. Lai, alhamdulillah, kan tapakai siko tu. Cuma paham ko ndak sampai lai, Mak. Yo, yo, ko. Artinyo makna ndak dapek lai. Dalam adaik Sabatang Panjang, jo adaik nan sabana adaik tu, maminang itu hibah bahaso Arabnyo, dari rumah laki-laki ka rumah padusi. Dalam kajian tasawuf, baa mangko ka rumah padusi? Karano induaknyo nan bisa tahu jo anaknyo sadang baranti sambayang. Tanyo ka nan gaek-gaek kutikonyo ka dinikahan, takah itu bana tu mah. Ditakok ari tanggal 17, 4 bulan lai, nyo lari ka mandeh tuonyo ka dapua, ko ka dalam biliak nyo cari anaknyo. "Oi, tanggal 18, 4 bulan lai sudah ko nak?" "Ndak dulu, Mak Wo, majuan sapakan, ko nak suruah limo lari." Itu dulu. Tagaduah ambo di Unand. Berang babarapo kawan ambo, ndak ilmiah kajian Mak Katik. Dek karano diukua jo tasawuf. Ambo suruah tamasuak anak Solok baduo, arah kinari. Suruah bamain di pangadilan agama. Tolong riset, bara urang nan carai siko, nan gara-gara parkawinannyo datang bulan. Dapek 100 perceraian, lah, di bawah 6 tahun lalu, sangaik banyak kini gugat cerai itu dari perempuan. Sangaik banyak kini. 100 perceraian nan ambo teliti jo mahasiswa ambo di lua paga, masuak ka paga ndak buliah di pangadilan agama. Tabukak rasionyo, uraiknyo tabukak. Mako kami meneliti di lua paga. Lai tahu ibu-ibu bara nan nikahnyo datang bulan? 100 perceraian, 79 ijab kabulnyo datang bulan. Secara akademis, benar ambo. Malabihi persentase 51, so batua jadinyo. Kini 79 datang bulan ijab kabul. Nan tujuah dahulu bajak pado jawi. Tingga 14 lai, nan 14 ko kaji awak di siko saisuak. Ah, kaji urang Koto Sani saisuak. Ramadan namo nan laki-laki, ra ko kambiang ko. Asnainar namo nan padusi. Kalau as tu pangkalinyo alif, aia tu. Kambiang jo aia banikah jo dek mamaknyo, tantu iyo bacakak taruih carainyo ka sudah. Eh, iyo ado kaji tu dulu ndak? Eh, lah lamo ah. Ndak ko Rajo Sudirman? Iyo, basopo? Kecek urang kini balagau, baso Piaman itu batanuang indak. Ambo tangguang jawab. Batangguang doso ko batanuang. Itu formulasi ulang. Mim dengan ghain, Muhammad dengan Khadijah baa pergaulannyo. Mim dengan ain, Muhammad dengan Aisyah baa pergaulannyo. Itu nan dicaliak ulang. Fatimah jo Ali, fa dengan alif baa pergaulannyo. Indak batanuang dulu, Kak, Tek, adiak, ponakan, suku ambo Tanjuang. Formulasi ulang. Ah, kini lah dari rumah laki-laki sajo ka rumah padusi, bialah. Tapi dengan catatan, kalau dapek, hari ijab kabulnyo tu nan padusi barasiah andaknyo. Baa mangko barasiah? Nan mambaco khutbah nikah ado Pak KUA awak siko, Bang? Ndak, ya? Patang tibo Pak KUA di kami. Nan mambaco khutbah nikah itu semestinya adalah ayah. Karano ayah ndak pandai, sasudah nagari mardeka, berwali ka angku kadi. Ah, dek tabalentang-tabalentang lidah urang mambaco angku kadi ko batuka jo angku kali namonyo. Iyo ndak? Taun 68, kuku angku kali ko nyo cabuik dek Soeharto, karano ndak PNS. Jadilah nyo P3NTR, Petugas Pencatat Nikah Talak dan Rujuak. Dicabuik kuku angku kali, diganti dengan Pak KUA. Wali nikah tu. Jadi, manuruik ambo, mangko paralu di dalam alam Minangkabau ko, mungkin ka sampai kamari, pernah mandanga malam bainai ndak? Lai, itu bana isinyo, Kak. Itu bana isinyo, Tek. Bisuak anak ka ijab kabul, malam kini malam bainai namonyo. Apo inti malam bainai itu adalah mandi tobat bagi laki-laki, mandi tobat bagi padusi. Sudah nyo mandi tobat, nyo salat sunat tobat, nan padusi ko baru ka ruang tangah, baru didakek inai. Ndak inai India doh, inai nan manggaluang inceknyo di piriak tu ah. Eh, baa mangko itu inainyo? Inai itu adalah tangka setan. Nan bagaluang-bagaluang inceknyo, kalau ado kayu siko nan maantu-antu di urang manakuik bajalan malam, baringin, cari incek inai tu agak saganggam, serakan ka pangka kayu tu. Kalau lah tumbuah inai tu, nyo pai se lai maanta ka mahkamah nyo. Eh, buliah diuji. Itu mangkonyo urang saisuak rancak-rancak parnikahannyo, nan gaek-gaek tu kekal-kekal. Kini gugat cerai tu padusi. Karajo nan salah tu nyo pabuek. Bantuak ikuang ko caraian nan diang palasik bajalan larang dari rumah, dan kan takah itu kini nan tarjadi. Ambo lah mancari, ya. Nan bacampakan kain dek bininyo. Apo nan kurang? Alah mancari ambo. Kalau ambo tunjuak ana rumahnyo di Padang Panjang. Iyo arah ka bawah, 1,2 pokok rumah nyo buek dek lakinyo. 1,2 M. Pas rumah sudah, carai dimintaan. Jangan. Hah? Rumah sudah carai dimintaknyo. Apo lagu SMA anak urang Simpang Rumbio ko kasudahan itu. Jadi, memang, mako urang Minang itu mendidik sabalun ado. Itu kajinya. Dima-dima di dunia ko, katiko ambo cubo pai ka nagari urang, pendidikan yang paling hebat di muka bumi ko adalah Minangkabau. Demokrasi nan paling hebat di muka bumi ko adalah Minangkabau. Begitu dipuji awak dek urang. Tapi awak lah asan jo sawah laweh, lah pado jo ladang banyak se. Tapi mamakai lah sando leceh, jadi lai baraso indak. Awak lah tambah leceh. Nah, rancaknyo awak tu ndak rancak kini lai. Cubo bayangkan, untuang-untuang siko ndak ado. Lai ado bundo kanduang siko? Lai. Lai pakai, ado bundo kanduang di siko nan pakai baju bakatua-katua banyak tu ado ndak? Kan kambang bajunyo ka bawah mah, malereang sipatunyo nampak gitu ah. Kan takah itu baju gamis bundo kanduang kini. Berarti ndak baguru. Tanyo kau di nagari ko ah. Bundo kanduang itu bajunyo adolah baju basiba, baju kuruang. Baa mangko baju kuruang? Kutiko nyo jadi anak gadih, ketek kuruangnyo baru. Ayah jo induak jo kaluarga keteknyo. Itu kuruangnyo. Kutiko nyo jadi bini urang, batambah kuruangan ciek lai. Ayah jo induak lakinyo, ayah jo induak nan iko. Batambah gadang kuruangan. Urang nan ka mancaliak awak sapanjang jalan. Manga kau kian dopiak, ndak itu baju tu doh mintuo kau sinan iko tu mah. Takah itu saisuak. Kan bakuruang tu. Kutiko jadi bini urang, jadi mandeh urang, tambah kuruang ciek lai. Lah ado bisan-bisan nan ka dijago. Ndak buliah mangecek bakato awak lai. Itu mangkonyo, di dalam adat Minangkabau, kato nan ampek itu salah. Nan ado awak palajari kato mandata, kato mandaki, kato malereang, kato manurun. Iyo ndak? Iyo. Kato pusako, kato buek, kato dahulu, kato kudian, di ma lataknyo? Ndak tantu. Untuak kami laki-laki, ampek lo kato tu. Kato pangulu manyalasai, kato alim, kato hakikaik, kato manti sambuang lidah, kato dubalang, kato panareh. Ampek untuak kami. Ampek lo untuak ibu-ibu ko ah. Kato bundo, kato nasehat, kato mandeh, kato ajaran, kato padusi, kato mamacah, kato anak, kato mangadu. Jaleh onggok-onggok ah. Cuma di awak kaji dek indak baulang-ulang, indak lo batanyo. Akhirnyo takah iko lah keadaan kini. Baju bundo kanduang itu baju kuruang, ndak baju bakatua-katua, ndak bakatantuan tu doh. Yo, alasannyo gamis. Ndak gamis alasannyo. Jadi, kalau ndak itu bajunyo, ndak gamisnyo. Ndak bagamonyo lai. Baju kuruang, basiba. Lai tahu makna siba? Apo? Ah, kan? Ah, hai je. Molah manjawek lai se. Siba itu adalah, bahaso kami di kampus, mediator namonyo. Adiak-adiak nan lah mahasiswa tahu mediator? Jadi panyambung. Ko kubu di muko, ko kubu di balakang, nyo sambuang dek siba siko. Artinyo, siba baju tu adalah bersifat mediator, mampu menyambung orang yang sedang bertolak belakang. Itu mangko babaju itam gadang langan, papuih miang dalam kampuang, pangipeh angek nan nyo dingin. Papuih miang dalam kampuang, ado nan bujang-bujang, nan mamak muncuangnyo nan comiang karakatai, talok ndak di Rajo Sulaiman maredamnyo. Takah itunyo. Pangipeh angek nan nyo dingin, ado urang lah tapi emosional dalam nagari awak, lah kawa cakak, lah pasang ancang-ancang. Hoi! Karena sorak so cieknyo lari ka lapau sakali. Ah, itunyo. Itunyo. Nan makna baju tu. Siba batanti baliak balah, basisiak makau ka amasan, gadang basalo jo nan ketek, tando urang gadang bapangiriang. Kalau sekolahnyo kini HI namonyo, Hubungan Internasional. Itu mato di kuliahnyo, prodinyo tu ya, Pak, ya? HI namonyo. Jadi, barang awak ko dipahami mangkonyo rancak. Jan sakadar dibaco-baco sajo, jan sakadar manyabuik-nyabuik sajo. Kalau adat ka dipakai, lai buliah kamanakan awak kawin jo kamanakan urang indak maminang? Hah? Bisa? Indak. Indak bisa. Tapi kalau indak bapakai adat lai, lai bisa kamanakan awak kawin jo kamanakan urang kalau indak maminang? Lai jaweknyo, tapi adat indak pakai lai. Nah, iyo anak bujang malaki ko doh alai tangah malam, satangkok dek urang rundo. Cari pakua nikahan sakali indak ado pinang-pinang aman. Tapi adat indak pakai lai doh. Jadi, indak buliah itu diasak-asak doh. Beko wak etuang dari padusi ka laki-laki atau dari laki-laki ka padusi. Nan maminang indak bisa, samo di Solok, di Payakumbuah, di ma-dimanyo samo. Indak bisa dirubah. Mangko buliahnyo sabilik ijab kabul apo ndak? Iyo. Basandi Al-Quran apo ndak? Iyo, ndak bisa dirubah doh. Itu mangkonyo dibubuiknyo layua, diasaknyo mati. Nan adaik sabana adaik itu adalah Al-Quran. Dima bedonyo, Mak? Bedonyo di pitua. Baa bedo di pitua? Di dalam adaik, pituanyo malatakkan sasuatu pado tampeknyo. Pernah mandanga itu? Lai. Di dalam Al-Quran, apo pituanyo? Surek 39 ayat 39, caliak se di rumah beko. Latakkan sasuatu pado tampek nan ka awak karajoan tu nan sasuai jo kamampuan awak. Kalau kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokan, bau manurun ka saruaso, anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang patenggangan, tenggang nagari jan binaso, pituanyo, kalam ilahinyo, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Kalau takalok makanan nan jago, ayat Tuhannyo, "Ya ayyuhal mudassir, qum fa anzir." Mambedokan itu baru bisa awak. Tapi kalau adaik jo agamo, tampek lataknyo ndak bisa diubah. Nampak agamo, perilaku ambo baagamo di tubuah ambo nan sadang iduik apo ndak? Iyo. Nampaknyo adaik kan di tubuah ambo nan sadang iduik juo nyo. Barati lakek adaik jo lakek agamo di tubuah nan samo. Baa mamisah? Jadi pakai jo ajaran Singosari atau ajaran Balando, dipacahlah kaum adaik jo kaum agamo. Kato Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, adat dan agama itu adalah akan dicerminkan oleh perilaku seseorang ketika dia hidup, semasa dia hidup. Jadi, adaik tu nampak di laku urang. Murah nan caliaknyo. Ah, mancaliak. Ado urang mancari kotong sampah. Muko lah bariang-bariang, lah komeng-komeng. Awak duduak di rundiang jambatan tu, ado urang mancari tong sampah. Lalu urang ciek lai nan agak tuo pado awak, "Tu baa do, Ngku?" Lah tak itu adaiknyo aja. Iyo ndak? Dicerminkan oleh perilaku. Lah, lah duduak kaji ciek tu, ah. Kan lah duduak ciek lai tu. Mangko buliahnyo sabiliak ijab kabul. Mangko tarjadi sabiliak itu pinang-maminang. Kok dapek bakandak ati, ijab kabulnyo sadang barasiah nan padusi dari haid. Ko kaji tasawuf. Lamak lah dipakua manjaweknyo katiko ambo mancubo maantang kawan. Perempuan itu kan berwali buliah, berwakil buliah. Jadi barasiah, ndak barasiah, ndak paralu doh kecek pakua. Iyo tapaso ditanyo ka pakua baliak. Kalau memang bisa perempuan diwakilkan, berwakil, nan diwakili itu nan ado, nan indak, pakua. Iyo, nan indak ado, ko jo duduak siko. Baa ko ndak batanyoan? Nan gaek-gaek tanyoan. Kutiko nan gaek-gaek ko gadih dek sari, manyapu, ado Quran di lantai, awak manyapu, awak sadang ndak elok, ka diangkek Al-Quran ko berang amak apo indak? Oi, jan kau angkek lo, Quran tu, aku sadang ndak barasiah, bilang amak. Ndak bitu? Baa kok kini dek pakua disuruah nyo paja mambaco lafaz tobat. Mambaco istighfar. Malah mangaji saayat duo ayat. Ado lo nan barani ugai nan lah santiang lo qorinyo ko. Jadi, ambo ndak ingin berdebat doh. Kalau dapek pasan ambo ka urang Koto Sani ko ah. Kok ka kawin anak cucu awak nan padusi tu, barasiahlah dari haid lai. Lah, ko pasan ambo. Nan kaduo, mangarek pusek mintak izin lah lai. Banyak bidan kini, tek, akak, adiaknyo lapiah se pusek paja ko nyo. Eh, guru ambo Buya Hamka tu. Apo namonyo pangarek pusek tu dek awak? Sudaro apo ndak? Kan dunsanak namonyo sudaro, kan bitu, ndak bitu? Masa urang diputuih jo sudaronyo tanpa sapatah kata ka urang lain? Badoso ndak bidan? Ado bidan siko? Iyo kan rancak tarang-tarangan awak. Datuak Gadang Batuah di Sawah Suduik, baumua tangah 2 bulan. Ilang dalam buaian. Kironyo inyo cikikan bantuak galak urang gadang di dahan kapeh. Kini Datuak Gadang Batuah tu tingga di Sawah Suduik, di Simpang Selayo. Cubo bayangkan, pernah awak mandanga anak awak dalam buaian nyo galak kikiai, bantuak galak urang gadang, ado ndak? Atu nyo tu. Diguyur dunsanaknyo. Kini mamisahan urang badunsanak ko tanpa ado babibunyo. Eh, agak sandek saketek. Ambo taragak lo mangaji, tapi sandek taruih. Lah, awak duduak ciek lai tu. Nan duo ka bawah, nan buliah dibukak-bukak tadi, itu adaik istiadaik jo adaik nan diadaikan. Hah? Baa mangko adaik istiadaik? Nan adaik istiadaik itu adaik nagari urang Koto Sani, urang Lantak sato mamakai. Lai tahu Lantak awak siko ko? Ndak tahu deh. Urang barato. Di baliak Pasa Sumani, jalan luruih dakek SMA 3 tu, tu Lantak namo nagari sinan, bateh sinan dahulu tu. Adaik nagari urang Koto Sani, urang Panyinggahan sato makai. Adaik nagari urang Panyinggahan, urang Koto Sani sato makai. Itu namonyo adaik istiadaik. Kalau maminang, bao iko, bao iko, yo ngku nak salamaik niniak mamak kami senek, jadi. Tapi kalau ado kunjuangan balasan, bao iko, bao iko, bao iko. Lai ado bantuak tu? Ah, itu yo. Itu nan adaik istiadaik. Tamasuak mambali kacang. Awak manyanang guni, ado sukatan dalam. Nampak urang sadang makan kacang. Ka bajua capek kacang, Mak, Mak, ka Mak Masian. Oh, ndak ka bajua capek. Ambo lah mali, Mak. Ndak baa doh kalau lai harago sasuai. Bara sudah mali sasukek? 12.000. Ambo lai sasuai di ambo, lai 12.000 lo bajua. Tapi nyo sukatan amah sudah mali. Ako ado, Mak, ah. Asalang sukatan, Sutan. Nyo masuakan sukatannyo ko kacang ka sukatan tukang bali ko. Dek amak nan mambangkik kacang. Nyo kaluaan sukatan dalam goninyo. Nyo masuakan kian. Balabiah sagitu ah. Gadang sukatan nan mambali ko bantuaknyo. Kalau iko sukatannyo ndak bisa. Iko 18.000 sasukek. Artinyo, bacari kesepakatan antaro awak jo urang lain, banamonyo adaik istiadaik. Lah, dalam adaik nagari urang lain, urang awak sato makai, dalam nagari urang awak, urang nagari sato makai. Adaik istiadaik, tamasuak pambali kacang. Kan itu? Lah. Adaik nan diadaikan mah. Nan adaik diadaikan iko banamo adaik sapanjang jalan, nan indak ado asal usulnyo ka adaik salingka nagari, indak ado asal usulnyo ka adaik sabatang panjang. Asa adaik tu ampek lo nyo, Mak. Nan partamo, asa adaik tu ayat Tuhan, nan kaduo adaik sabatang panjang, nan katigo adaik salingka nagari, nan kaampek adaik sapanjang jalan. Nan adaik istiadaik tadi jatuahnyo ka adaik sapanjang jalan. Anu, Mak. Anu, Mak. Indak kurang pun acok nan tibo. Banyak. Banyak, eh. Tu awak ka mangganggu, ambo ka maota siko. Kan dah lamo. Dah, dah, dah. Dah, dah mangganggu, eh. Ah, jadi cubo caliak. Siapo nak makan, Pak? Tabang lalang ari patang, tabang manyisi-nyisi awan. Muluik tadorong pintu utang, badoso indak disampaian. Lah. Adaik nan indak tahu sia nan marubah, indak tahu sia nan mamulai, indak tahu awak di ma bamulainyo, itu banamo adaik sapanjang jalan. Kalau saisuak, bakambangan lapiak dek niniak mamak, lapiak balambak duo lampih, buatan urang Panyinggahan, lai tahu awak siko? Pakai biku merah atau itam tapinyo. Ah, tu nyo lapiak balambak duo lampih tu. Bakambangan lapiak. Palatakan carano. Takalo lapiak ka dikambang, mulo carano balatakan, mupakaik niniak jo mamak sarato ayah jo bundo. Tandonyo alek ka dikakok, mako bahiasi rumah nan gadang, takanak tabia di dindiang, tabia suto panyariang lawah, batirai balangik-langik, tabantang lapiak parmadani, bagambar singo makan urang. Talelok kain jajakan, tatagak marawa sirah, tonggak bapaluik cindai kuniang. Di suduik talatak palaminan, diapik banta suok kida, banta gadang urang namokan. Basuci jo banang ameh, baturauk jo banang makau, pucuak paku galuang-galuangan, aka Cino jangkau-jangkauan. Camin kaciak bintang tatabuah, maratuih camin di tapinyo. Di tangah bacamin bulek, pancaliak adat jo pusako. Itu manjadi kabasaran pakaian rumah tu namonyo. Itu manjadi kabasaran pakaian rumah tu namonyo. Kabodohan urang di Pitalah Bungo Tanjuang, ndak ado pangulu sinan lai, ndak ado bundo kanduang sinan lai, urang bagala datuak banyak. Nyo aliah ka alaman, nyo pabiaso dek pangulunyo. Alai babanak pangulu di kampuang ambo kini. Nyo aliah ka jalan oto, untuang-untuang ka Koto Sani alun sampai. Pakaian rumah nyo aliah ka laman. Alasannyo sederhana, rumah sampik. Tanyoan ka nan lah 60 labiah umuanyo. Wakatu nyo baralek dulu, rumah sabalah suok tampek laki-laki makan, rumah sabalah kida untuak urang padusi makan, iyo ndak? Seandainyo terminum, aia sadang bajalan, disangajo atau tidak disangajo, sebaiknya engkau muntahkan karano haram, kato Rasulullah dalam hadisnyo Abu Hurairah. Kini kami ka bajalan-jalan makan lai. Hah? Ndak acok awak bajalan makan lai ko. Nan duduak makan urang manjapuik marapulai. Kan baitu? Urang nan mananti urang manjapuik marapulai. Sudah tu nan duduak makan urang maanta urang sumando. Ndak baitu? Salabiah itu, di ma urang duduak lai? Tantu ka dipanggia urang makan tu. Iyo. Di lua duduak. Bajalan jo makan ndak? Lai adaik baso di sarak yo. Manuruik hadis ndak buliah makan bajalan. Kalau kecek Yulizar Yunus, salah seorang dosen IAIN, dosen si Faktur tadi banyak, aponyo? Di dalam surah Al-Baqarah ado keterangan makan ndak bajalan, tolong cari dalam Barari ko itu. Iya, Pak. Nah. Dia mah hadis dapek, mah. Indak buliah makan bajalan. Tanyo ka nan gaek-gaek ko, kok ka ladang saisuak. Awak ambiak nasi sapiriang tu malompek awak, awak catuih nasi kanai gantian ndak dia, ya? Bajalan nak makan. Nak malakang ka langik, nak bajalan makan tu nyo nak kecek ayah ka awak. Iyo dah. Ka samo awak jo nak malakang ka langik tu. Ha, lai ka amuah marubah tu. Ha, iko no kaji ni lai. Kok iyo lah sampai ko sena tu siko. Bisa dibuek peraturan nagari ndak? Palaminan pakaian rumah kini dialiah ka laman. Lai bajapuik marapulai siko? Kama nyo dijapuik, suduik rumahnyo lah di alaman, di ateh pentas. Lai ado jo palaminan di ateh rumah? Hah, kama anak daro diantaan? Tibonyo di rumah mintuo, malompeknyo ka ateh pentas sakali. Bantuak anak gadih gata tu nyo kini. Itu urang kawasan dia, urang kini jo bantuak tu, anu, engko. Alun rabun lah babimbiang urang kini. Nan gadih-gadih kini tu. Alun patah lah bagapai. Iko yo banyak ka dipelok yo, Rasul. Lai ka mungkin dalam samalam tu awak melok, bah. Ulang sakali deh, Bang. Ulang sakali deh, kami baketek. Jadi, persiapkan pertanyaan. Ambo bersedia sajo selagi kamanakan ambo ko ndak kama-kama. Tapi kalau lah marantau lo nyo bisuak, alun tahu lai. Ko kamanakan ambo, walaupun suku bedo, tapi urang partamo, urang Koto Sani ko, nan manompang ka ateh oto ambo ampek kali, ko nyo, dari Padang. Tapi malang saketek ambo bakamanakan. Baa malang, ndak namuah nyo jadi radio rusak ka di ateh oto doh. Itu zikir. Hah? Zikir. Takantuak boleh jawab. Kalau nyo jadi radio rusak kan ado jo ka didangan. Lasi-lasi nyo kan jadi jo. Ah, kalau nyo batiko lai pandai ngecek. Tapi kalau nyo ambo sajo nyo teh tonde. Gampang pareman. Lah, jadi pakaian rumah itu, manuruik ambo, dalam adaik sabatang panjang, ya, keceklah ka urang sabalah baliak. Tek, Kak, tigo ari lai awak ka baralek, nan rumah akak ka bapakai untuak urang jantan makan. Nan rumah etek ka bapakai untuak urang padusi. Kan takah itu urang sari. Tolong baliak ari tu baliak. Dima salahnyo ko, Mak Katik? Kalau salahnyo batanyoan ka ambo, induak-induak nan baru baranak ciek, baranak duo, nan gadih-gadih tangguang tu, anak lo nyo kaja makan ka laman. Sini nak sayang, sini nak sayang. Nyo kaja nyo piliang. Kama ayak. Ndak itu. Ndak bataratik nan gadih kini baranak ciek tu. Iyo nah, iyo nah. Nawar tu diacak tu. Batik tu nah. Alah kelas 2 anaknyo SD atau SMP, nyo bali jaguang, nyo mangkon sapanjang jalan. Dek induaknyo salah, anaknyo baikiah makan ka laman. Sia nan ka disalahi? Memang induaknyo nan salah. Dek kami nan ayahnyo ciek-ciek bapabialah. Macam, hah? Ndak sato lo awak marestui tu. Ndak lo baikiah apa-apa. Ndak lo batagur. Hanyo hebat keceknyo, urang padusi nan baranak ciek, baranak duo tu hebat. Basobok lo kawannyo magiah makan anaknyo ka lain landak. "Eh, apo kini tu? Nomor bara dek kau?" "Eh, kami lah nomor 2. Ado nomor 1 je lai baru." Ruponyo tapuang susu ko ado satu, duo, tigo lo mereknyo. Cubo ko ado nyo batandiang merek. Jadi, kalau ado, amak, akak, nan gaek-gaek ko, kalau ado cucu awak nan mambawa anaknyo makan bajalan, biaran lah. Sabaiknya asa makan anak, sajak mulai pisang bakukuik, tutuiklah pintu gadang baliak, bantuak awak saisuak. Pintu jandela tu tabuka. Kalau nyo lah mulai marangkak, masuakan ka kuruangan baliak tampek makannyo. Ado garobak roda ampek, bakayu-kayu, kalau kini kan ado stainless steel yo, sek nak. Kalau dulu kan kayu so dikambinyo bapaku-paku, ado lagi roda kayu lo ampek. Agiah kuruangan. Itulah sangaik bermanfaat untuk anak. Walaupun anak dilapehan, tapi ado kuruangan. Ado inggo jo bateh nan harus ditampuahnyo. Ndak dipabiaso anak tu doh. Lah labiah 300 mahasiswa ambo di Unand. Kutiko nyo mangeong tu, mamotong oto ambo mandaki Unand tu, ambo kaja tu. Sampai di parkir. Kalason ciek, "Eh, mak." Ah, hebat kanakan dia tu. Sudah tu, ambo kalua rokok. "Rokok, kanakan?" "Ndak, Mak." "Baa kok indak? Fatwa marokok haram lo ko." Kan ado lo ketua MUI marokok haram ko. Lah ambo tandiang di Jogja tu. Paso fatwa marokok haram tu lah salasai di ambo tu. Ndak ado gai marokok haram tu. Kok ado lo ulama nan latah-latah ciek-ciek, weh. Ndak ado gai tu. Salah seorang pengurus Muhammadiyah Jawa Timur, diagiah pitih 5 miliar untuak nyo surang supayo berfatwa haram. Nyo campakan pitih tu. Hebat urang. Supayo nyo berfatwa haram. Lah, kalau ingin basejarah, ambo punyo fotonyo. Batigo, 28 urang profesor bacarito tembakau kami di Jogja. Ambo punyo fotonyo, ambo punyo bukunyo. Siapa bilang merokok itu haram? Lah, kini ndak paralu itu doh, awak ndak lo ka marokok kini, beko marokok lah di lua. Lah, awak taruihan kaji awak liak. Sajak di rahim bundo kanduang baniaik, ibu jo bapak ko lahia anak Islam parampuan, walau anak Islam laki-laki, duo sunaik, duo paralu. Dikaji sunaik nan duo, bakikah bataliak buah, dikaji paralu nan duo, fardu nan duo, bapitah basunaik rasul. Tantang iko tolong ciek lai yo, Mak, nan gaek-gaek ko. Kok dapek anak cucu awak nan padusi tu sunaik baliak. Di bidan kini ndak buliah anak sunaik lai doh. Sunaik baliak. Kalau awak lai sunaik, ko kaji surau pisang ko. Sampai ka Siti Hawa kaji dalam sarugo jo Adam ko. Tapi kalau ndak sampai kaji sakadar fikih halal jo haramnyo, ndak paralu gai sunaik, ndak awak gai doh. Ancak dibateh-bateh awak ndak ka batangka jo kaji tu ah. Tapi kalau sampai kaji urang ka Hawa jo Adam, wakatu dalam sarugo dikiaskan makan buah kuldi, paralu sunaik dinyo anak nan padusi. Lah, minggu itu sajo, tolong kecekan ka anak gadih awak tu, sunaiklah anak ka baliak. Penelitian mahasiswa ambo dari Amerika, anak padusi kalau indak sunaik, anak gadih kalau indak sunaik, seandainyo libidonyo naiak, nyo akan turun rumah tangah malam sandirinyo, ndak nyo takuik itu doh, pai mancari urang nan ka manambangnyo. Begitu babahayonyo libido padusi tu kalau naiak. Mangko oto bajalan surang pai mancari sopir. Jadi, berpesan ambo ka warga ambo di Koto Sani, warga Rajo Sulaiman, Caniago suku ko. Caniago, Pak. Iyo, Caniago? Iyo. Oh, iyo. Ado lo kanti ambo di Balai Baru, Rajo Sulaiman lo, tu suku Caniago lo. Ya. Hah? Iyo, nyo urang siko lo asalnyo. Tanyo asa kanyo di ma, di ma, cok, asa, cok. Iyo. Oh, kabarnyo nenek moyang kami dari Tanah Garam, cek. Itu kan ndak bara-bara jauah, jauah. Solok juo. Lah. Sunaik baliak. Minta izin manggarik pusek. Lah bara pitaruah tadi tu? Anak nikah kok dapek sadang barasiah, nan gadih-gadih tu, cucu awak. Ya. Kalau nyo baranak, manggarik pusek anaknyo, minta izin dulu bidan tu ka awak. Minta izin ka salah seorang keluarga den nan ado siko. Ya. Lah duo tambahnyo. Sudah tu, anak jan makan jo bajalan lai. Tutuik pintu rumah. Pambuktian baso induak-induak ko nan gadih-gadih tangguang kini ko barasiah di lua, ado buktinyo dek ambo. Iyo ndak karu-karuan urang nan baru baranak ciek ko doh. Lah mangko ikuik anaknyo tu pakai pempes, ah. Indak nyo bukak tu. Malatuih lo sangenek dek baunyo lai. Awak duduak lo di lapau kopi sinan, alah. Ndak nyo bukak doh. Lah, awak tanyo nyo babisiak, marilah. Awak punyo anak. Iyo. Baitu mah. Kalau agau cebok beko, agau pipis, ndak barasiah cebok ko, talok dek kau manyaruang sarawa. Kalau ni betele so, mak, mak, barasiah ni ye, ceh. Akan barasiah ko di lua, ko anak ko lah ka tepon. Ka mangekong iko-iko ko. Baleak cirik jo kajamban dalam sarawanyo ko, kau pabia, ceh. Jadi barasiah nan baa kau ko. Bersih itu bahagian dari iman, benar. Jadi, jan satangah-satangah bailmu tu, dikaji bana tu. Pukua 8 sanjo sampai pukua 4 pagi, bagalimang cirik jo kajamban anak kau, bapabia, panyakik nan ka tibo. Lah diteliti kawan ambo di Amerika. Jadi, jan barasiah di lua, mangkonyo tadi ambo kecekan, induak-induak kini ko banyak rancak di labuah. Banyak barasiah di lua tu samo jo rancak di labuah. Tanpa pikirnyo mandidik anaknyo. Baa Mak Katik mandidik anak? Ha, kalau ambo sejarahnyo panjang. Ambo kawin 75, sampai 81 ndak dapek anak. Ndak diagiah rasaki dek Tuhan. Nyo, ado Cino dari Tiongkok, ado kakak ambo tantara, disuruah ambo minum kopi tanpa gula. Tanyoan ko ka kamanakan ambo, dima-dima ambo minum kopi, ambo ndak pakai gulo kini. Sajak taun 81. Minum teh ndak bagulo, wakatu itu. Pado tasingguang tu urang latak di kuah. 3 bulan ambo minum teh tanpa gula jo urang rumah ambo, kopi khusus ambo sajo tanpa gula. Ari nan katigo bulan satangah nyo buang aia pinang. Lahialah anak sampai 87 ampek urang. Lah, lahia anak partamo, ari nan katigo ari ambo turun. Gaek ambo naiak, ayah-ayah ambo dari bawah, ambo ka turun ka bawah. Ka ma? Ka pasa gaek. Manga ka pasa? Mambali buayan. Mariang lu. Batetele jo cucu den ndak ka kicuah doh di dunia ko, cek. Bakicuah baa lo ko gaek. Anak manangih dalam buayan tu ampek macamnyo. Nan partamo, kaki anak bapilin. Yo. Nan kaduo, baduangnyo basah. Yo. Nan katigo, makan minumnyo mancaliak jam. Nyusu suok kida. Iyo itu. Nan kaampek, anak alun mandi. Jam bara mandinyo biaso. Kan itu anak manangih dalam buayan tu. Kalau anak ang manangih, kecek ka bini ang, caliak dulu. Jan ang buayan se. Jan ang kicuah cucu den lai. Lunnyo tibo di ambo lai. Anak ang manangih, kakinyo bapilin, mestinyo minyak kayu putiah ang agiah. Si, si, buayan anak dek si je. Minyak kayu putiah dimintak anak, buayan ang agiah. Kama bana ang nyo ayah-ayah. Ndak ko awak jujur-jujur se. Iyo ndak? Anak manangih, kain kariang dimintaknyo, baduangnyo basah. Baagiah buayan, lai babana induaknyo tu. Kain kariang dimintak anak, buayan diagiahnyo. Jadi itu nan terbanyak kini. Dek sakali ko ambo kamari baru kito ansua-ansua. Kito ansua-ansua, mudah-mudahan bisa babaliak-baliak. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kan itu kandak awak, ndak? Tapi tu jo nan laki-laki ko, jan salah-salah. Nan baru baranak ciek, jan pernah maambiak anak di alaman ka bini. Kalau bini sadang mandukuang anak di alaman, awak tibo pulang karajo, kok batukang, kok ka manga, sayang ka anak diambiak lo. Pasti anaknyo pangengek. Pasti panangih, manganti sipok tarompa so ayahnyo nangih lai tu. Bukan kami indak sayang ka anak, itu ajaran ayah gaek ambo tu. Ambo kalau ka maambiak anak, lah masuak ka tuturan atok. Kan tuturan atok awak ado, bah, alah diteras awak tagak, nah, baru dukuang anak. Asa di lua tuturan ndak buliah urang gaek. Manangih anak ambo, pangengaknyo, pangeak. Ambo lakukan. Indak babuai anak ambo ka ampek-ampeknyo doh. Indak pakai pambantu ambo doh. Nangihnyo caliak sajo. Oh, basah, ganti nan kariang. Salasai. Nangihnyo caliak, oh, lah bakatepak-katepak kakinyo ko. Ndak ado minyak kayu putiah, bawang tokok jo minyak tanah kan itu. Agak jarak dari pusek stek, kalau bawang tu, jan dakek-dakek ka puseknyo. Iko nan paralu awak ulang baliak. Awak ulang masosialisasikan ulang. Ado kawan ambo di Payakumbuah. Bininyo amil barek tahun 96. Ambo tibo di Payakumbuah. Kini nyo lah mati tu, mampacarito urang mati kan ndak lo basabuik namonyo doh mah. Di ma urang rumah ang pareso ko? Lai sinan, Wan? Bidan tu. Biasonyo anaknyo sabalun ko, bah, lai normal. Molah kito ka bidan tu lah. Manga tu, ilmu tu kando, mamak ang tu pakai ilmunyo. Pai kami ka bidan. Bu bidan, kalau di siko urang rumah den malahiakan, mangarek pusek anak den, tolong minta izin ka salah surang kaluarga den siko, yo. Jadi, Wan, kalau di situ ndak lo bapaknyo urang bauan, bamamak ka anu ko bauan. Bondo. Hah? Bondo bauan samo. Iyo, jadi, Wan, kalau ka mangarek pusek anak den, minta izin. Jadi, Wan. Karek pusek anak den di nan itam, yo. Jadi, Wan. Karek pusek anak den sapangarekan bibia, yo. Jadi, Wan. Karek pusek tu nan paliang santiang, dirantang pusek anak tu ka ateh, ditandai jo pangarekan bibinyo, Pak. Ko kaji sasuak, kaji surau pisang, koto di, anu namonyo tu? Sumani. Hah? Surau Palak Pisang, kan? Ah, itu nyo. Salah saurang nan baguru kakian, si Maliak urang Pitalah. Lah maningga patang. Lah, minta izin mangarek pusek. Kenapa inggo iko? Ka buliah bacarito pribadi sajo. Tahun 72 ambo ka babini. Kawin 75. Tahun 72 lah ado pangana anak barumah tu. Lah, kami duduak di lapau jo guru ambo. Lalu anak gadih batigo. Lain lo bantuak nan salakian tu, kai. Manih dagiang bantuaknyo, kecek awak ka guru. Eh, hei, indak manih dagiang tu doh, diam. Tu baa tu, karek puseknyo rancak. Pernah ndak mandanga awak nan gaek-gaek ko bantuaknyo? Anak kalau panangih tangah malam sagalo-sagalo macam, karek puseknyo salah. Ado ndak mandanga itu? Ah, tu nyo, ah. Mancarinyo ciek jo ilmu tasawufnyo. Ndak tarok jo kaji fikih tu doh. Akhirnyo dilakukan dek kawan ambo ko. Nan pitaruah tadi, karek pusek inggo ko, di pangka pusek anak tu tigo warna balai lari tu. Bakaja-kaja, masuak duo kalua, ciek masuak, atau duo masuak, ciek kalua. Kuniang, sirah, itam. Nan itam tu kadang-kadang bantuak blue black, itu asa marawa di Minangkabau, nan pado akhirnyo manjadi ilimu di urang siko. Kan ado ilimu uli bali katuba darah ndak, Haji Sulaiman? Hah? Jadi ilimu. Kan ado ilimu simambang kuniang, simambang itam, simambang sirah dulu. Kini ndak pakai lai. Tu simbol-simbol setan tu mah. Ah, itu kajinyo. Kawan ambo nan punyo anak tu sarakaik Allah jo sampai mati ndak pandai sumbayang. Tahu bana ambo jo inyo. Anaknyo nan bakarek pusek rancak tadi, asa bataniang mangaji sampai SMA di Limo Puluah Koto tu, Payakumbuah, nomor 1, nomor 2 di tangannyo taruih. Ayah ndak pandai sumbayang. Lah, barangkali ado faedahnyo bagi kito basamo, bilo-bilonyo awak sambuang. Dih, lai sapakaik ko? Bilo-bilonyo kito sambuang, mintak ka kamanakan ambo ko liak. Ya. Tapi kalau ado pertanyaan agak ciek, ambo tolong. Ah, nyo baitu lo. Kalau indak, ambo pulang lai. Ado nan induak-induak ko, ko tanyo agak ciek. Ambo tanyo ciek, ah, Bang Katik. Ah, buliah. Ah, sabalun Mak Katik kamari, ambo kan nyo agiah lo poin pertanyaan urang. Ah, keceknyo, kalau urang Minang ko, Rajo Sulaiman ah, kalau inyo mati, pasti masuak sarugo je. Jadi, baa lo ka jawaban awak, kan pasti urang Minangkabau ko, apabilo nyo mati, pasti masuak sarugo. Ah, di baa solusi e? Ah, jawabannyo dek Mak, dek Mak. Iko agak parah manjawab. Iyo, kalau lai bantuak urang sabatang kayu tu, ah. Supayang. Delo ujuang pangka tabao, delo pangka ujuang mangarik, lai takah itu nyo tu, jo tu nan lah, atau ko ah? Ko nan sakarek kamari ko, ah, namonyo ko? Mi'raj kan? Baa mangko mi'raj siko ka muko ko? Ado apo awak di siko? Sembahyang itu artinya mi'raj, mempertalikan rohani dengan Allah Samad. Banamo ko mi'raj. Batele-tele juo, ko sabananyo rumah Allah ko, ndeh, lah cukuik sudah urang gaek saisuak. Kalau bahaso Piaman, migauk namo. Nan migauk tu baa ilang tubuahnyo nan kasa tu, tu nan migauk namo. Anda batele ka situ. Tu mangko payah ambo manjaweknyo. Lah, bilo-bilonyo disambuang. Rundiang kok ado nan basaluak, ka tokok dorong lompatan, dek bigek galik biaso, dek galik pantang taubah, bak cincin lakek di jari, dibukak jo mambayang. Dek litak ambo takasa, dek mamang ambo tarabo, bukan dek ayah tak baaja, manjo lai ketek kok tabao. Tasuo nan sado itu, bari maaf ambo. Salatiah-latiah buruang tabang, patah sayok tabang baranti. Indak guno rundiang dipapanjang. Jo wassalam ambo sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.